My people, my people, una know say this Mercy Johnson childhood friend say so many orukuruku dey happen for inside Nollywood. Say Nollywood deep. My people, another revelation don come out o. She don reveal another thing wey be like say you need to hear. No be wetin I go use my mouth take tell you. Make you sit down and make you hear. Una welcome to our channel where we dey give una the way the thing dey happen. Abeg, if una dey join us for the first time, make una knack on that subscribe button. Hit on the agogo wey dem dey call notification bell. You go dey get gist update. Tafia matter as e dey sup, we dey carry am dey come knack una for here. For all those ones wey don join us before, may God bless una. Make una help us dey share video. Drop your comment every time when you watch video finish. May you let who never know, make you know wetin dey sup for inside this our Nollywood corner. My people, make una sit down o, make una watch this video. I no want say una go go hear from another place. Let me carry as the video still fresh like this. Make una see for una sef. Make una no forget to drop una comment after una watch this video finish. Oh yeah, make we watch am together now. I deal with these people from beginning. I was with them. Nigerians, I no go lie give una. Sure you understand? I deal with them. So whatever they are doing, they're trying to distract you people. Sure you understand, Nigerians? I won't lie, I give you guys. Nigerians, whatever they are trying to do now, they want make the matter just takes time. Say, because they even do am to themselves, they talk within themselves. Say, no worry, as she talk am now, before you know, she go stop to dey talk, nobody go hear about am again, then the matter go end. Now, I want to tell you now, if I'm coming on live to talk about all these girls, I'm talking about these people wey be say that they guilty. If you're not guilty, I am not referring to you. I'm referring to people wey be say that they guilty. Now, for Nigerians, I go say our own fellow human go dey talk to a fellow man because he's telling you about God. Now, I won't put the word pastor. Now, Nigeria, I ain't give them pastor. Did you get? So now Nigeria, you go see where you go see a fellow person, human being, you go dey talk to you because you go dey respect you because you're telling him about God. Person wey dey tell you about God, you know whether in mind dey okay? You know whether na Satan dey tell you about God? But since you dey worship him because you love God, you want to listen to God. So Nigerians, that's why they tell you now, it is very crystal clear. No let them fool una. If you deal with them, carry long spoon, no carry short spoon. I'm not saying you should not be the friend, but if you won't be the friend, see as you go do am. I know who them be. Nothing goes well with you when you're with them. You can never progress. I said that they do me shege. They won't bring me down to the level. They won't make sure say I go dey Nigeria with them all my life. I no go step out again. They try to do am. As they dey do am, you know they too work. They dey suppress it. Wetin dey go on? Now them I can't expose. Now I'm not a broken record because I came to expose witch. Nigerians, I don't become broken record as I can't expose witch. As I expose witch, e bad. No more gonna tell me the way I expose witch e bad. For wetin they dey do. Sure you understand? Now because of the small power wey they get, because they feel say they get witch power, they can't use am dey deceive una. They use am dey deceive una, think say una no know wetin una dey do. So una don forget am. Nobody will take anything online and distract me anymore about Mercy's them issue. People should stop advising and giving her wrong advice. No post again. Dey somewhere, go hide for a while. Let the matter die. E still dey hot. E still dey do this. E still dey do that. No be for where Ifeoma dey o. She no chop SIM card o. No be for where Ifeoma dey o. She no go for bank go steal money o. She committed sacrilege. The same way wey I dey talk, the same humans like me. Now she suck by. She understand. So you what they tell you say e do you. Mercy do you. You focus on say e do you. I tell you they start Mercy do them. Now shame go gree dem no dey come outside, make e no go be say, oh, so you no be man. Some dey claim say so they be man. I was telling the other guy, the other guy say if he come outside, come talk say, as I tell him say, oh, you dey date Mercy, then I be chop Mercy, I be no chop Mercy. Say he go deny and say he no chop Mercy. So why I go come outside, gonna tell people say he chop Mercy? Say some chicks wey dey online wey dey like am, they go dey look somehow. That is somehow embarrassing. How is it embarrassing? How will I explain the matter to you that you don't even know what I'm saying? How will I explain the day wey you can't chop am? Say the day wey this thing happen. I can't put that to you that because you never, you've done, you see Nigerians, so many people never carry God for head. Put God, the ones that will carry God, they know they outside, they know they come on social media. We know them. Carry God, put for head, put for mind, put God for your body. Then you go see wetin I tell you wey Mercy do you. They know the day wey they dey, they laugh, say you no fit ever find out. Una dey think say witch is not real. I no understand wetin una dey talk. If you think witch is not real, go and sit Mercy down and ask Mercy. If you think say witch no dey real, Trisha Asiegbu, both face. You people should sit her down. If you think witch is not real, Mona Lisa Chinda, sit her down, ask whether witch is real or not. They know all these things. They know. They know say Mercy na witch. I no come lie. I no go stop to dey talk am. Because you know say I no dey fear you. Mercy Johnson, all those people wey you make, wey dey insult me few months ago, 2 months ago or 3 months ago, they dey come my DM now, they beg me. They say make I forgive them. Make I no vex. Mercy, I say make I tell you say I don forgive them. I don accept the apology. I even sent two travel. They say make I no call the name. Because I expose witch, they say everything about me is broken record. I won't keep secret. I beg, don't tell me your secret. I'm gonna, where you won't even see me, give me your secret to keep. So all those people wey you make do me anyhow, some of them don apologize. And I don accept the apology. Nigerians, don't be distracted by what they are doing online. Mercy Johnson mother was a witch before she died. Mercy Johnson is a baptized witch. She is not a Christian like me and you as we dey talk. I am telling you guys, oh, I will not stop saying it. Because I, for once, I know what is happening. You are different from me, I'm different from you. I am free from all those girls. They know say I free. They know say the padlock, I don carry, I don lock the key, carry the padlock. I don carry, I don lock the padlock, carry key. They know. They know say they no fit open the key again. They know that, they know themselves. Na shame no dey gree they come outside. They still dey, they come dey pretend, they take time live where they like make e be say they dey. Nigerians are not blind. Naija no blind. They are see. They have eyes and they can see. So Nigerians, I tell you say Mercy do you. Check am, see am. No leave the matter, come dey focus on another thing. No leave wetin Mercy matter do you. I tell you say see wetin Mercy do you. You come leave Mercy matter, come dey focus on me, come dey envy me. Wetin you dey envy me for? You're wasting your time. Why you dey envy me? Witch too much, na im make that envy dey in on her. If wealth dey come from people, if it comes naturally, just know say na just naturally. Why you dey envy me? You leave Mercy matter, you dey envy me. Na she dey do am. Na she put am. They distract Nigerians. You don distract, distract, sotey they distract so many things. Nigerians, I trust una with una sense. Don't be distracted by what you see online. They be the agent of devils. They are agent of devils. Big, big devils and witches still dey Nigeria. They full Naija. Una no dey see am. I dey come tell una the truth, dey save una. They dey everywhere for social media. Na dem carry social media for head. Na dem get am. Witch dey dem, they no know say witch dey use them. They are where they are. If you no know say witch dey use you, check yourself and check yourself 4 years ago, 8 years ago, 6 years ago. Where you dey na where you supposed to still dey? That is it. They be timid witch. The witch doesn't bring you success. It sucks you. It sucks them and God no good. The witch dey suck you.